yn y llifo dros y wlad. De bydd y mama'n had am brodyr am chwiorydd a minnau'n byd.
Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr o croeso i sesiwn Band Pres Llareggub yn studio Sain. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Da ni'n mynd i fod yn gwneud recordiad byw. Mae hyn i gyd yn byw. A da ni'n mynd i gychwyn efo un o ganeuon mwyaf adnabyddus Sain a'r record gyntaf i gael ei ryddhau, dwi'n meddwl, 50 mlynedd i dymerchar sy'n dod. Dŵr. A da ni'n lwcus iawn i gael Tar y Bethan yma i fod yn canu, a dyma ein fersiwn ni o dŵr. Gan i weld sy'n mynd, Helo, noswaith dda. Penblwydd hapus, Sain. Dymerchar, mae'r penblwydd ar gyfer y gama, ac wrth gwrs mae'r dyn nath y fersiwn wonderful greiddiol yma, so no pressure. Neis o'ch gweld chi. Gobeithio bod chi'n licio fersiwn ni. Ifan Drwm! Diolch.
Diolch yn fawr iawn. Tar y Bethan, bawb. O, reit, dyma lle mynd troi i fod o gyngerdd i fod yn studio session. Da ni'n neud o'r diwedd, e? Dwi'n tre'n neud o... Beth ydych chi eisiau neud? Gyd eto? Ia, Sara. Come on, Sara. Fi nath neud mistake. So beth ydyn ni'n neud? O, mae hyn yn fyw. Mae hyn yn fyw. Sorry, mam. Nath nhw i sylwi'r mistake, gyntaf. Just a nodding o, ond? Ie. Awn ni o... Iawn? O pen ydych chi'n cymryd drosodd ar ôl y rap, ia? Ie. Cool. Gret. Na, cyd dim o mewn. Just ar outro. 97. Iawn? 97. Chi dal yn cael coffir, diolch. Diolch yn fawr iawn. A fel cyferbyniad llwyr i'r trac yna, da ni'n mynd i neidio ymlaen rwan i'r 90au, a da ni'n mynd i chwarae dy gêm gan anweledig. A da ni'n lwcus iawn i gael Mared Williams am ni. Croeso i Mared. Diolch. Iawn, barod? Bore da, wyt ti isio paned? Ti'n brydferth yn dy gwsg, ond ti'n ateb. Mae'r adar man yn dechrau canu, yn brydferth yn dy gwsg, ar blwyf yng ngwely. Daw'r hael drwy'r ffenest, a dy ddeffro di. Edrychais di fyw fy llygau, ti'n rhoi dy ddillad ymlaen. Ti'n cau y drws, ma' na ddrwg yn y caws, a fi'n emyn i gwybod beth sy'n dy boeni di. Wir i ti, dwi ddim isio neb arall neu chdi. Ti'n licio chwarae dy gêm. O, ti'n licio chwarae dy gêm. Mae'r wawr di dod yn gynt na disgwyl. Mae'r llenni dal ar gael, a'r byd yn drysgwyl. Os na bwynt i ffonio fyny, fedrai ddim meddwl yn glir na phenderfynu. Dawn hael drwy'r ffenest, a dy ddeffro di. Edrychais di fyw fy llygau, ti'n rhoi dy ddillad ymlaen. Ti'n cau y drws, ma' na ddrwg yn y caws, a fi'n emyn i gwybod beth sy'n dy boeni di. Wir i ti, dwi ddim isio neb arall neu chdi. Ti'n licio chwarae dy gêm. O, ti'n licio chwarae dy gêm.
dechrau blasu. Mae awyr iach y gêm yn dechrau pydru. Ti oedd yn gefn i mi. Yr asgwrn yn fy nghem, a ti di bachu hi. Daw'r hael drwy'r ffenest, a dy ddeffro di. Edrychais di fyw fy llygaid, ti'n rhoi dy dillad ymlaen. Ti'n cau y drws, mae na ddrwg yn y caws, a fi'n ymynnu gwybod beth sydd y boeni di. Wir i ti, dwi ddim isio neb arall neu chdi. Ti'n licio chwarae dy Mared Williams! Cyn i fynd mlaen, oedd hwnna'n oce? Ti fo guilty look yna chdi gaeth. Ti'n edrych yn euog. Be nes di? O'n iawn, dweud? Ie, di iawn. Da ni'n mynd i wrando nôl fori a mynd, oh my god. Neu, gobeithio, ddim. Da ni'n mynd ymlaen rwan i chwarae fersiwn ni o gan Carol Parry-Jones. A da ni'n mynd i wneud yma'n arddull newydd. Mae rhain o'ch chi'n gwybod bod ni wedi bod yn America fis Ebrill. A da ni wedi cael yn hudo tuag at yr arddull draddodiadol jazz. So mae hwn yn chydig bach o ein take ni ar chwarae troi'n chwerw gan Carol Parry-Jones, ond mewn ffurf New Orleans. So gan i weld os mae'n gweithio.
Diolch yn fawr iawn. Waw, oce. O'n i'n meddwl sy'n ni yma trwy nos yn trio recordio album. Gret, dwi'n gwybod sydd wedi gyflwyno'r ganes yma. Da ni wedi bod yn chwarae hwn ers ni gychwyn fatha band, rhyw 4-5 mlynedd yn ôl. A mae'r dyn I hun yma, hen yma, so dwi'n eisiau eye contact. Ond, yma o hyd, gobeithio bod chi gyd yn gwybod o. A dyma ein fersiwn ni, ac diolch yn fawr. Mr Dafydd Iwan am adael ni chwarae fo. Clen iawn. Nes I eri e-bost I ryw Dafydd Iwan spelan yn ôl, ac eisiau ateb. Dwi'n siŵr os na chi oedd o. Nes I weld o fi sy'n ôl, ac o'n hapus o gwbl. Ac arlog, wrth gwrs. Ie. Ac arlog, ie. Diolch yn fawr iawn. Al, sut oedd hwnna? Average. Pawb yn hapus o? O, geth, bydde. Bob tro, gethin. O'n i'n neud o pan mae pawb di mynd. Neu mewn nafod o'n i. Da ni'n gorau gadwch chi fynd. Da ni'n mynd I gario ymlaen rwan efo cymysgedd o stwff da ni'n chwarae, stwff sydd wedi'n bod yn fatha yn catalog ni, chydig bach, a wedyn da ni'n mynd I gymysgu, da ni'n drio stwff Sain yn canol. So plis rhowch groeso nôl i'r llwyfan, i'r studio. Tari Bethan.
sa'n ni'n gallu cael pawb i ymuno fo hwn, son. Enw'r gan nesaf ydi Nytho Cacwn, a mae'r geiriau'n mynd rhywbeth fatha Bai deud y drefn, nyth cacwn. Nes, da chi ddim yn ddyn, efo gymaint o faswr a dwi'n. Na. So, ia, dyna beth yw'r geiriau, ia. Bai deud y drefn, nyth cacwn. So, gech chi, ella sa'n ni'n gallu cael y hanner yma i ddeud Bai deud y drefn mewn deilais. Ti'n gron? A'r ochr yma i wneud yr nyth cacwn. Beth am drio yn sydyn? Barod? Mae hwn yn fyw ar YouTube. Dwi'n chi'n mynd arwyddo hyn. So mae'n mynd yn fatha. Bai deud y drefn. Nyth cacwn. Bai deud y drefn. Nyth cacwn. Waw. O'n i'n meddwl bod yna gerddorion yma. Dyma ni 50 penblwydd hapus Sain I gyfeiliant Band Pres Llareggub. Dyma ni o trwmped. Nyf cacwn. Mae heddiw ddigon diflas a gorwelion ddigon llwm. Pwysa y byd a fy sgwydda yn drwm. Pa, ddau begwn nhw ti rhwng. A chdita, neud nythod yn fy mhen. A fi'n ansiglo yma ar yr hen gefil pren. Sam gwynt yn fy hwyl a dwi'n troelli yn fy unfan. Styc rhwng y jam ac y menyn yn dy fechdam. Pryd daw hyn I ben. Pigo trwy ddydd am ym mhen. Edrych ar y nen ond dwi'n fflat ar fy nghefn. Styc mewn system dwi'n mynd dall y drefn. Cachu sigl ar fy mhen amser cinio lawr y dre. Llefrith wedi suro amser panad yn fy nhe. Estaen sgwrw weekend dwytha ar fy siwt bora dy llun. Fy hen sydd I hodi efo mwrthol ag hun. Cyndod yn fy llais bregus fel plisgyn nwy. Llythyra'n dod o'r pos biliad trydan a biliad nwy. Teimlo mor cramp da sardin mewn tin. Mae'r ffrinj fi yn gam a mae'r barf angen trim. O tyllu yn fy mhocad a'r pinna sydd yn brin. Y plant sydd yn swnllid ag y wraig sydd yn flin. Mae'r fidil yn y to a'r gadi piso ar y chips. A mae hwn Llareggub yn ddigon I wneud y nain swingio'i hits. Paid dweud y drefn. Nyf cacwn. Deud OK. Tynnu lawr a fanna, please. A dwi'n meddwl bod hi'n amser I ni glwad y lleisiau cefn. O nyf cacwn. O nyf cacwn. Paid dweud y drefn. Reita drums. I fi, Dan hon, double time. Fy moch ti'n dweud y drefn am fy agor chwyd chwat. Sy'n diolch am ofyn I hit fy dros I ben efo ffaf. Efo'n rhwng o ddal yn hen o'n I dipyn o foi. Bag yn y deg gwart, dechrau brisio rhaid sy'n helen yn dod i'r fei. Golecio ar I fyny, days ar y slein. Day at a gym, ding beans a chips, gwe hei. A glawd yn studio lawr, strictly dancing ar y teli. Lawr ar fy ngwyliau, cliw fy nhŷ. Teimlad, beth yw y teimlad? Cariad I hyn, ma'n teimlo mwy fath o trawiad. A fath o'r wawr, mae'n fawr o rhaid I drwy a nos o weithio safon haws. Cafodd nhw hafyd gan y fos. Cwmwl, dyn, ilfyn hyn o cam. Pigo, pam. O, dyma'r sŵn sy'n digwydd rhwng yng nghlustia. Dwi'n I gwneud real loud yr yma.
Diolch. Tara Bethan! Diolch yn fawr. Reit, nôl i Catalog Sain. Mae'r ganes yma gan band rhwng y gornel lawr y lôn, Wain Fawr, band yn nhw Big Leaves, gynt yn Becan Eves. Fan mawr o'n nhw. Dwi'n gymaint o fan a dwi wedi sgwennu album cyfa o stwff Big Leaves sydd dal ddim wedi cael ei recordio. Ond da ni wedi o leia recordio un hen yma. Enw'r ganes yma wedi symuddyrio ac i ganu Mared Williams. Da bydd o ddim yn live. Clod a bydd yw dy angen di. Sylwais I fod gen ti arferion drud. Gwelais i'r ôl syllun hir fod ti'n newid o bryd I fi. Yn chwarae fo tan pob rhybydd sydd yn sarhad ond yn anwyl pan yn siarad gwag ac yn onest a had clod a bydd yw dy angen di sylwais I fod gen ti arferion i'r ôl sythyn hir fod ti'n newid o bryd I bryd yn sy'n fyfyrion dy amser sbar fe cydiau yn dy draed ond yn gadar pan mae'r angen yno I ti ma'n dod Ddisgwyliau da pan wyt ti yn fy ngwydd Ddisgwyliau drwg Ddisgwyliau da pan wyt ti yn fy ngwydd Clod a bydd yw dy angen di sylwais I fod gen ti arferion di
y gwneud bwyd hiraeth a pha ddefnydd a'r oed yn lôn na ddarfaddo wrth ei wisgo derfydd oer ond derfydd arian derfydd meddwl a derfydd sidan y derfydd bwyd i lledu helaeth eto ar hyn ni derfydd hiraeth Mared Williams! Woo! Some breeze mewn mlaen. Siaradws. Geth, dy'r un am dweud jokes, dwi. Geth ydy'r joc. Beth y jokes yn dyrelas dy heddiw yma, Mary?
Reit. Da ni am fynd ymlaen i chwarae darn, un o'r darnau cyntaf nes i sgwennu o'r enw Sosban, a mae wedi cael ei, mae o rhywbeth i wneud, mae wedi cael ei selio ar sosban bach, a da chi'n gallu clywed darnau bach o sosban bach, ond dim sosban bach ydi ar yr un bryd. Ac enw fo ydi Sosban. Dyna digon o siarad? Gormod. Diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod gymaint o hwyl, mae wedi bod yn waith caled yma, chwythu. Ond gobeithio bod chi wedi mwynhau. Da ni'n mynd i orffan rwan ar ffefryn gan y band o'r enw Llareggub. A eto, fatha, da ni'n mynd nôl mewn amser i gychwyn y band. Fel da ni wedi gwneud efo Sain hefyd. A gyda look fydd y recordings yma, ddigon da i ryddhau rhywben. O, be nes i ddweud? Can ola. Ie.
Gyda ni ddwy gandas. Na, sy'n gwrando. O, na ni. Na hwnna gyd eisiau berwyn cwbl. Iawn. Hwn yw'r ganol y berwyn, enw fod i plannu gibbous.
yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i Band Llareggub. Come on. Diolch yn fawr hefyd i Tara Bethan and Mared Williams. Mae yna ddau, da chi ddim yn weld, wrach bod chi'n gweld nhw. Newch chi ddiolch yn fawr hefyd i Aled Cowboys ac Ifan Candelas. A hefyd, mae yna nifer o'r eraill da chi ddim yn gweld, sef criw antenna. Diolch yn fawr iawn i criw antenna. Mae'r ein nhw'n fama, mae'r ein y truck am gyfalu am y darlledu a ffilmio a bob dim felly. Diolch yn fawr iawn iddyn nhw. Diolch yn fawr i chi.